MC Megi. Make sure kwa watch the show kurukunga Gusii and Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango. Ninchungo monyerere. Nigukumirana na Petra Mukira. Asichingeru chabasai. Mama woyolo, jirani ananimada. Amejibeba, mwenzenu minapagawa. Kurukunga fake star nyagote wagagunga jirani. Asa muroberi wa Gusii and Blaze. Hashtag yase mitandao yonspi hashtag yake bemberi. Nyoro muroberi yo igani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa. Kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkobo kamami nawe kankorota mami. Tobute mpaka boire ngwanche naende baka mami. Aria genreta simitandao chingeru chija aria korekanire elio kumanyumu sao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii and Blaze umurubio gugwikia ebilenko binde #ekebemberi. Unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Ndizi TV, ubwansu bw'Omugusii. Mwana mwancho muliro Ndizi TV andonsia soberana ni otuikira seking zigitu kyo moyo asumuro birigwensa kyali tugeri ya Jumatano anne tuikira sensemeri tugatwa kwanda ibiro ya Muungano ya turengede asensemeri yekisemi chitu koneri tukorero turanyoro bo semi obongi korwa sabo bisobeto bagire ase studio anekra bana barase chinga torena kyo moyibori adakire koirani bagali yaye buno moyibori gwene kibuna osemiri umwana wa chinga kiechi umwana neranyare kako twara chimbwa ne chimbwa chingi yake arote kwene skuru tevuno moyibori nigatikete umwana agasareka yuna manga twachokwanda ondo chigurina inge kogera in echisegi nyomba kusechenda based violence ere increase asoro rwa Gusii ebinde byarakande asobwa ngwigana echisege ekigenda kwene kwe wantu baitanire bintu byaberega girlfriend yitire boyfriend oyitire girlfriend ebyonso tukwenda ningi kyagerere ebinde bibigo kina ane ngango ikebire kyalituko bibyonso biri asemambi yabone konende kabamo naitwe asemambi yabone irondo asensemo yemitandao Facebook tonyore Ndizi TV News digital wega sensemo ya YouTube na botonyora Ndizi TV News ekerenga likyabo seni bolura gani koko lya bagani bane asemambi yabone ngwetera se number ira seskine gura ya 0792192834 number ye studio asemambi yabone utakole biro ne chingaki tiganda abali baga baratote barabuningo abanyanuko baroje se poster kolinde bano baikira se studio nabanya bachenjira marienda usembara chenje abatebe nguru gyombe kibakorwa asemambi yabone bona botaba bena fast twara abasuba diribaga nabatora mtu bwato musbacho yomo asiga tito nete tura mwali baga atuchakeri utusiorari umuroberi yo asemambi yabone karibu sana. Asante sana. Kwa kambi yabona se woto invite gucha studio amarita nguruku Rosemary Osano ngokora na International Solidarity Foundation ase project ya Muungano Gender Forum as a project assistant iwera se ebinyoro bya Nyamira na Kisii County. Pia sana nubete musbati ngia kwande lietaria kabisa abu wanane tigansku kya soko boko kwane boko bemo inari kabisa nerara rutamboto asemambi yabone karibu sana. Mbia mona sana umuraria nchiretaria na nkoroku Johnson Jumoseko abange abamaite buna MS Kenya nchigiri
igonde moderator ase kiombe kia Muungano Gender Forum ase forum chabo cha grassroots initiatives na ende nimbwate ekiombe kiane gekorokunga brotherhood kego champion for the rights of the boy child na abagaka ase binyoro byaitu bia muno sana so gutwarigania ende tunyara gosemia abantu baitu tumanyanga kitogukinie gesako Uyasana mwanjubani gate wono kwa manyire abageni bane barase studio ndaire nase msimo inari Kenya njigire hoda na bwati kyombago champion right ye mwana mumura na bagaka kwa na bagaka batigiruma na bana mura ebatigiruma ega mpaka bono gatena yatigata urachaka kyombeki sama tukama ega oise kuri no ne research ya koriru abana abamura na bagaka level yabo yo weita na level cyabo cyo goita abantu ekikonya commenta bono ngaisaransa nkarengere ringa kiraso kuigunga umwane nyaruka ngita kunyuriria abantu abanga na inu abamura bana inu tukoretaki na inu moro ase binyuru byaitu na kikiageretenga chake kiombe kyo ke monomone kiras Facebook se mitandao yege jamii ngonya koimiza abantu kubwatia mangana ali abantu abagaka bachandras chinka cyabo abamura batari kunyara konyo kwe express bujya gucyasa abantu ti right cyaba muraba kukandamizwa na skuru na kitokunya kubwati anene mono igotagete kunyuria abantu baitunga enka umwana n'umwana ase kinyoro umwana n'umwana ntobeka focus yaitu mono asaba nyaruka twebinga abana bamuna barabuntokoreteki ntoro muna tugwancha abagaka twanche nabangina baitu nabo bakoreki bancha abagaka ekina gekoro brotherhood tobugurirani muna abantu biasa nangorwa sekiombeke okorwa Rosemary nakinga kereka bokore wa nga kibore na kone no champion kiara bono ri otebere ko champion ane rights jaba murana bagaka lakini otere twins bado no otore baba subati bakabonsu bonsu barigirigwe na inu nga kikyo migero ka ndrede Rosemary. Okay, for International Solidarity Foundation ISF to focus on gender equality, especially on the side of prevention. Ono okonyoran to bwate partners wa ku implement GBV programs na nento bwate bali ba ku implement livelihood. So besides partners bali ba ku implement programs as ISF nyene bwate chi programs ibere ayame kuru ku Muungano Gender Forum yende kuru kwa financial support to third parties, of which EU financial support to third parties recently have launched this so implementation bya bira chake January na abantu baranyare ku understand. But specifically as Muungano ntobwate ngento tokoroka chibarasa is a community dialogue of which togo chatwatwara topics chia chirengete gender based violence to irakero mutinyingo chatwatwara specific topic ego chaya yaba discuss dia sebinyoro alafu tore specified 4 locations ase Kisii county tore side ya Kegogi ward ase Nyamira tore tinga Kemera na sides ya Ekerene which is in Nyamira north. So ase chinse meju twanyare togo tara twanyare togo semia abantu tokoligia abantu bagwato baseme benda basemia abantu abekero on issues to do with gender based violence. Ngomwenderede biasana second to kwanda igoro ya mangana ya dibagani abaiboli akarabana bareka inatakora tebina chenda linkora da more ase machina ni roman machina ngekora mwaji machina dakitonya gukwana ekarongora Roslini Mike yane gweneri ogiria erire insake ekaronya gukwana na ngekora mokwana machinani mwarona machinani na makongo mangana ara makomsa kwana gagoto de mbia mono sana muraria machinani kende yonsi ekegochakira kurwe melinse no na abantu abali busunga abantu abachite town abantu bali bali Nairobi abaibuli twebinyoro ime igotogo cha kukwana kurunsa aria gutira tonyora abantu baitokera bali mashinani tobatebinga mbuya gosikenka mbuya gosike family erinde nalio konyoranga kere twachakire kurunkari no muntu abagwa kesi myate abana babo Nairobi nga aya kikwagende university gabo ebwate buya igo mwana go cha gukwana rukaro moke. That is why to feel tinga information tirikoena nu aige town information nige kwegu abaibuli baitu bali barika information nige kwegu abana bali binyoro erinde kibakunya gukina batarabwatu kubache town batarabwatu kubagende diaspora onyorenga bamanyire asengenche bisebi okonyora umwana onyu igwira asenga y'abantu bakunya kuumana
kirengaki goika nere ka musuko amanye nginchira ya muyogo kinienka no kunya kurutira namanga amangana kere kumira umwana uyu kari ka na baibuli bari kari obate inga yaya asinko gotebera niko korotaki nkoro muna bono mutinyi utugukwana igoro ya mana yoboreri buna kwaburi oboreri nabunga getiga kugera no gender based violence yakoraki yagenda igoro nabono umanyenga umwana ni gakurigeri especially generation ya bana muna ntori abaiburiga umwana ni gakurigeri keri umwiburi yakora igakurigeri buna kuira abantu bawe bamenyetenere igakurigeri buna kuira nyina buna kuira abana bamwabo muno umwana umwabo muna kuira abana bamwabo bake nero tana nchengo cha gukina igonta kete kokora muna tata goko muna okora tutebe embwa eria kora kurwasa abantu bali baraba nene nero mwana goja wa David Buyasan ekero to gerna sirus meri romare ngasenze moya marani ngimware ngigagerde mugana senze moya marani ke gogi alia mutata de vengi mutaje terinde mbasiga mukana marani go sene mero biri muwendrete kubeka wetana na senze moya mero egento normally nabuna nereza litangani tubwate specific location umetana kero tete corre change se ekenyoro toko ganda se limo oteberere nagenda ga nabasomiri ba change so okonyora bune kenyore kukia marani toirorire tutete gochokora after certain duration ni change neroro alafu buna nereza normally ase Muungano gocha yagenda ase partners ba SF okora fono buna marani sikom nere gokorega si side ya marani na gabwa se mobilization partners na wote batokonya batote aserero moko genda na a certain spot bono tingo nyara kwateba gositu tirimbike uchi musocho gose guchiara to what a specified place to gocha twanyara kogenda bono na kibono buna igororite to bwate Muungano gender forum na umutinyo actually we are focusing on parenting positive parenting kagerumenta abana boni gambale eruse yentambe ase eruse yentambe gochore kwanyora amangana amange kagoche bono nalio konyore committee nero tubwate ku steering committee gocha to konyo identify topic bono mutinyo yo November actually to college forum cha Muungano mutinyo yo twamwete go discuss parenting buya sana hande kwa mayo tata ndegina mogo magara mandata mangana ya yo boibori wama tena ntubwate positive parenting na negative parenting yewe kuma chikora ubono ekarongere na ubono positive ni atu kwanda na macho tete na negative mwana ekarogo mento mwana na boko mento mwana negative na bimineti yes na boko mento mwana negative or for example kwa imukire mbama etenga kwabo mbasimegeti toke kwarori lakini barire litoke mbaro chiko kwenda chiko ubo kwenda chiro abana babolinga ngayutataru litoke nando batebinga litoke na mbuli kungenki mwaria moteba murieti toke igo ninki minute toke linga iriaru umwana umanyirenga ankyo enchara ise kumuri arore bituma bire muina buya amate goikakoreki goikana negative parenting negative parenting no go ta involve umwana ayotaka to make decisions yani based on their bono iga abantu banda babiri bandi mbaro bayagu kisaransa na bana babo baba tengerusa achakire igo ndengere tingambari ndiga maambia muranyore chai nerongoli ne chinchugu mwanche abana bandi batanga dadi unajua mimi chinchugu echikonga ehatban nkware go introduce amarabuani abana batakire baba involved aso gukini ekegori ogukini enka no gukini ense yaito tali ko make to decision no arigiri boni skuru chaito squeeze mbari go point na dipa go point Joshua ngaki ngatu atebire na ye class prefect squeeze ba go tebia bana ngaki beko murongo moto chorere umuntu okoraki okubatinira batebanga tu achorere nyarebe na eri class rep abana babono abatagete babe involved otherwise go kuba ombi go kuba assume igora nyorenga nayo gukina no mungino otigeta abana barari otigeta abana maiga Besana ekrabon Rosemary to kwana na ibagaria mboibori asobore ndiriri
Libaga lyo mwebuli aso oboreri number 1 nayo mwalimu b'omwana ogo kaba mwalimu b'omwana ogo tiganyare gwesoma ebintu ebingi kurwasore libaga lyo mwebuli make sure nayo okulinda omwana ogo nayo maintu omwana ogo ngayare nkia okora ingagutara nere so make sure buno mwebuli kwena nire omwana ogo egento tokoroka a safe space neri nabagutwara obosibore bokogoteba kindi gionsi kaba omosani oye twara discussion nere so that kendi yonsi na kemobero bugama bwayo muntu mutangania kwinyora no moibori biasana mwanchu muri Ndizi na gututumira libori lya gosero komenta kwaona ibaga ya baibori asabana babo kiara torana ebintu bingi byokorekana na ningiye kwera na baibori bale batara kola responsibility yabo ya yona kitwana to kwanda simambia bone gunyora torasense mba ibitanda Facebook tonyore Ndizi TV News Digital ndo tome uchumbe yabo you like you comment and you share nzema ya YouTube na tonyora Ndizi TV News ase imambi yabone kardo kwana libaga ya baibori ase abana babo karokana na ase kinyanchigiri ntote bebona ebinde byokorekana ebibibono anena sumusimu wa all day na baibuli batara akora libaga lyabo byagosega syabo ya aso ligose aso komenta abana babo unganchire ntebenga ntutagete kubeke blame tutagete kubaka komochimono asa baibuli abaibuli andi togotebanga ngotema bari ngokora bari maite omwana bakogenda bugeka naboko nyoru mwana irekere gento atakira abere mwabo akore bintu abangire lakini opimo tenge nkigo mwibuli okoraki o sneak out ogenda okora obusali lero mambi nari kurigiria ase tutor bamenya koranga abana abake mwana oyo 17 years no mwana undi 19 years enyaruka naba muraba beri bakaimuka bagakomboa egari tari kumba abaye kombo tabatete koyoraki kuyeiba umuntu uri 19 years umuntu uri 17 years nenyarukire 16 years nyaruka gaisiransa busyo ababiri maega umwana uyo yomo uri 17 years akamenya gosoki a man made gun akabekera umuntu uyo ngakyura atebe gintu bunekyo kukirigiri kwa nje naro kirigiri ngaki umwana uyo sokire ogoteri dadi nekanisa nkoraki ngochi kwaigure kisa kya yekeri gari sometimes you do your part muno moibuli lakini bintu byakoraki byagenda sege munege egintu cyo gato ku encourage abaibuli especially nchikare ngukwana abana iko konyoranga tata na mama focus yabera ase Rosemary umwana uyu mintenyaruka erenere bakuburinga ngaikware baka saa 12 ekina nuso gocha nyumba lakini omumura nacha saa 3 abagwasi munga it's normal lakini omumura oyo bono ocha saa 12 na nusu no mwanafunzi yali ngosoma school ncho tari kumubulira muno kubuli nyaruka incho tari kumutekere tutask kamatenga ki aye mwana one chinsa cyo gocha nyumba mwana yega nsagete ni responsibility ya chakire gochenchinga abantu takiri kurigiri bari fanare bomono n'ichinyaruka lakini obumayane aba muraba nabo chisiro na no mugusingo tayarenga esiro yenga ningo no mumura onye nturi gochiko ba focus ya itubuya tubarigereri bachake nando ma tukweningi chena karunkoro kwa bana umwana bakoranga mami dadi iganchete kukwande nyaruka ya itomono sana otherwise nche ningenda ndatara tari gochio koraki onginyora no ene mesa kero kubukuburu umunyaruko kuburunga kwa igotire umumura les karo mukogoti otherwise yo bagote bubu mubukoraki eruanere no mugaka oboreri obutugu bukwa no mutinyo nche bintu nanyoru murarimbiringa tari oboreri bumwana buka ayo mwaka ngakyo korinke yawo no responsibility yawo nereri igotigirete mamu mwa ayagwaka ne school fees fistinge kurangeri bunkwanya koraki nkwanya kogenda abaibuli mbarenga ko ba challenge ya muri TV gari boy saransi no mwana kurwa segete school kwa manyire namba irenga kortaki abete ayebuno mwibuli mwaka what I found this month asoko gende binyoro na atiniri abantu na abuli juzi na abuli abairi yanyiga aringa abaibuli abagaka batinini bali bakorira abana banya gukora abana na barabu mwaka abaibuli bagaterina ange batatu kerengo buli mwana standard irengari mwibuli tamaiti mwakanga grade ya change ko class ya chire ko kubono grade iko ko buli class agotebe class 3 omwana mutenga tari class squeeze ko ku grade iwanya no mukorgana mboro out of 70% y'abantu barenge gabwa bagaka
70% mbanya gwisaransa na bana babo kuri basigete school bamanye report card bamanye assignment kibayetu lakini abaibuli 70% abaibuli abangina they are always there ibo there bangina ngwetu mabare kabisa abangina ngwetu mabana kinta tukwenika cya baka na inunga ki kose ni tokonyora abana twensi inki togusukira maga tukira abangina igasi yabo ngeke oro kigekirire umuibuli ataranja tukonyora libaga ligiya kobano bwana baba ketukure nabona abaibuli kwika banekero school yabo ngire kobano abaibuli baba dena ayayeye imitinye bere megima abana baba isikando jitobe ngeke kogera abaibuli baba kwana yani ngeke abasugumire rebondo to dena ngire COVID-19 ya tegete abana bagiteka tukama kone bindo bigaichore binge sana yote bena no na abaibuli abambari ready no na abana ko baisiko no ne mitimo dani mitinye tatu omainte gento kigocha kya tware challenge abaiboli omainte bana rire abalimu nabo bakubarinda abana abalimu nabo bonete kumenya ngai abana babale ono konyole challenge ya long holiday mubuli aguchwa kesabo indage yekonye nkoroso sinaga chaika nenje bikumwana sofresa kuna mbiri ochire marogo abapingumente bono ndagira tiri koroso nyomba abana ngocha bali baragire ono economy yoka yange akoma stress alafu egento kende enchera squeeze parenting yaboniga ne ya current tofauti boniga gap nerororo egento kerororo the fact remains gap nerororo enchero ko guide umwana neroba maybe parent bono konyora ka stress ngaro ka uta sabaibali ka konyora konyora abaibali boka bakonyora babwate stress alafu egento kende konya role okunya kwena na instructions ono kwena na instruction yecho konyora na baibuli bokota kwantandire mono oena ochaka kusagalia bana obwatoira mwabo yabwande baira bochi anti so that avoid that kwena na instruction entongero nacha na inyora buna abaibuli metekere family ne bwate amachikae family laws bono obeto twara amachiko abana bao bakubwate na kungochore kwanyora problem nalio konyora noe nayo monyene gwatebi mwana okorere gento getukwira na kwanyora tarakora mwachaka kutwara differences kwanyora mwana agochaka ukungaine bintu okoba utana letu mwana uyo aba angenaye bono buna ntwa bebe nalio konyora bone ruse mpaka kajanyo alike gwika bebe de babwate stress sana babwate stress sana oseko ngomenterare kitubona oseko ndio mwana takere gochaka kumbwa kana dana utakumbe tu mutekera uromoke gochigorango chande kole umwana chakariria romokendi ande twaswera senzemo ya western ebintu bya western bya jire digital ya jire nero ni wate influence yo gwere na bono ene meteno ndiro mwana akorera kwa mwezi odena the logical tool igende goto tebena kirire nonye ulezi yabere bobe asabana baito oseko mbuya mono muralia ekina kiegente kenne mono ntagete gochakira kuruguru guchinsa ase gwakorera igoro ya digital nechisimi nechinga gitomenyete muna kwari beka umwana akorera iga kwa muteba socha ni kupa simu cheze game the other day umwana one nabo amamu mwabona bwataga simi agake ko catch buttons bono akamanya kurigereria akanyora gento gere kurunga Snapchat asaga simi akagake akanyoranga umwana uyo muburi umuntu uyu muburi can you show me your private parts ase chat yeyo kuruguna wamuri tinga no mumura gusoma iseke oli agajibu nche no mumura oli akamenya kumotebyo on the other line ngoro kingo your parts private parts chinsa mucha chanson umwana uyo bonta kunya komoro kya singi chusimira tekora tebu ati camera I presume nikaburi mamu mwabo no matinga chat ye chinchika ndrat ngayaya kama tebono nkona no resimi lakini tumaitege koraki ekego kwanu asesimiyo ntori kukana bana mbaye gusimi lakini monitor the content because kirege ntuna nili bali school so go download no ene namba yo mwana yo download esimi yabere nkongu no nyore to muraria matukamayega abana bachagete kwengenta nye app nero yaringa se esimi umwana gwetu step by step munago tae note munago sibengoria se otae note umanya koreta obe otebunga so yomotu finally bwengenta umwana utamaitenge genta go semuninki no kwengenta number 2 umurali urangi uri swali kwa bori yakabere eliria litangani kwa bori goro ye na bori goro ye ya digital na bona digital yeyo tuatebire andi to kwenkare cha bayiboli today chisi minchiro chibwate chi app onye gotete ko umwana wesimi
tema kumwa esimi ere limited nechi app chia bana onye na abana bagosoma obwaite chi app chiri na and always tiagutigira abana esimi boka asengencho narra na inunkora muri twa story mitandao umwana aguchat asesimi kaye connected ase charger emburango tuere mnega kiye embura umwana one child akanyori vibration kerago chakorra kurumari at night mama moto mai tinki mwana akoraki akorera kerago moto yako musiemeresi esimi ya musari ya drum kweka tutebya abananga esimi ninkwa lakini ngakiki Ento kene ni swali dinde na bori dinde dia western culture evone culture ya very western no mwana tari kwa ebintu binde nero yire no ulezi ya very ngo ekirege ento kende school paka twachage gotenderesa abana no esenge nchonche mostly na tu kwa negoro ya abana abamura umwana umumura tari chinza chionsi akoba sesimi tari chinza chionsi nubwata engoko nimbwati ngocha natige sumu mali assignment kwa mwire muno muswati ateba buyanga kokubuka gabu o make sure kwa ire ngoko amache o make sure kwa ire amache kwa ire ngoko kwa chenjiri mbuli o make kogocha ko common thing ibinte nakora na bikora lakini bone western culture umwana kubuka iga usara sasa TV kwanza ntoba Gusii we are very vulnerable no manye tenga umwana one nkumubuli nga ya minyoka chimbero chimbaliri umanya uteno kubolinga dadi hiyo unasema mtu hapa Gusii of all the cultures ni ndio tuta embrace kimira yetu kyuko kinya bana unapata kitoko raki kokinigu yani tole we are becoming so westernized and yet napa Gusii tokorata tole again tunari gusabanja hapa Gusii ba minto bantegerete tole ko urunguru seminjiri ko era so kwaneke Gusii kyao tuli ko ba more decent kero gutubuto munuo ko era sa bana ba munuo one for example Joshua ndakuboli na asere Nairobi town na nyori mugisangione tu asomete nere na nabagisangi bae esibu ne korotaki ne bwate problem ntakete komote yasike gusinga ki ya nkware gwekorera niganga kibono kwaba umwana untanya tamaito gwekorerani Ochire western hata tumtaka ni aje si ucheki hiyo kitu sasa ukimwambia wengine wamefanya nini wamejua na wakijua wamemchekelea wamosekele lakini umuntu western uruko yukwana kwatumia obokora gete njirare ko tebigo mugambi kando nekyo nonyo tekera go kineski mwari mtu abwate birubu abana siku zinga ibakwanda bachezera rero mbai astai umupira football olesimi osimi no ne biti no na stwara kwanda nanda rochiria na mate na kombari twabekire miringa bakora ibintu byakoreki byasarekire unless twabokire tuchaye gukinia abana baitu ege today nturi gukana ntoga ndese sino ero chiabo lakini tuteme ku balance eke western na nege kurugia itu ege rongore na serious Rosemary how we heading in a right direction as abana baitu ko balera eka tutanya libaga uchumi nero ne ya tsumire how we heading to the right direction yoko abana baitu anige kitokere gukora ende abana baitu ba balance bene kina abarabu kere to ko ba menda bachikutwaro bosera bole asama tukare bose buna abaibori ngorengi we are in the right direction kera na buna initially to ngoteba abaibori ngotema bali enjera ngotema bali squeeze abaibori umete gentongero before na nkwane inyoro mwako yo most of the teams chia international celebrated days ebe women's day ebe African child day bantumba focus on digital environment and even 16 days of activism ye gocha ama tukale mutu makego from date 25 mpaka tarehe 10 people are still focusing on violation ya bana se maybe una child pornography oni gasense yekere ebinto bya ngere gochinchi binto bya ngere koba raisi that is why buno mwiboli toko make sure kare kwanyolera opportunity yoko so migwegento maybe gore ya parenting maybe gore ya gento get either through media either social media ebe goseno muntu chance kenyoro be a good listener so that ekeroko to okoba good listener ngocha kore bya gokonya and understand umwana ogo for example nginyorete asenaro twalinge a forum a very true story igoro yabana gotumika chisimi mubwe naro lengororo akabwata abwate nyarukere form 2 bona liri alenge form 2 hagaikira kira saa 3 ya marwaba ataitato mwabo tata ngonye simi chirisiko they used to have a washroom isiko ono mano kera saa 3 amanyete
esime ngosaba okay it was a routine nani sana manta saa 3 nyaruka yana ngosokere nesi bate agachiro ira chingaki batono no mweboli kwa konya ale kusengo esibiara usokora bonto konya kumubwata sinisi mtu but finally buna alenge go tachisemene chaga karankora rangu mano yo gago choka agochokora finally achete ko notice agochotware sime yo kwanira abantu tari go check no ningi umetendo kwata se chitrash ebintu umetendo agwa delete bado chibaka punjiro konyora chira sesim so mweto mweboli obetose megugo tuancha gosemi gutuancha kumanya nabo konyorora the wrong direction gona poga bana abaibona barabutiga batekiriba gakoraje none gisemire kibogo twara gosegotegerera none radio no TV kera abantu ngosemi gubare so that advantage so that into 20 of which people have taken the good direction so that tunare gutwara the same direction iringi yabuna baiboli ebye sana tenza soma SMS birisa tujiji atomiri oja stress mabya abantu makogendera lakini asengana no nyene ya mangana yegisimi personally na nyorete kana ngulana ngorete skali na nekero mwana ko moisi ngose kuriria TV geka umwana moite uzuna bade miaka tatebe tato mpaka ene umwana na ba masusu akomori adade jugo gasusu dikata jugo orana egende ngo mwederagere believe me na umwana na ba wesusu yes true neken ene na hari ende kumwana lo kana achiko soga TV ta odeni TV sini ndo kiaga entrete osene simia na oteba umwana anajisusia actually before even notaracha ka osoma SMS no mwana interaction yae gocha ya ochaka ko bomobo introvert iriere bemon konyara no mwana yeso somere gwetere but go ko mwengeja sabantu tari konyara ko chi expose tari konyara ko chi explain tari konyara ko kora bintu n'abantu bande bakora that is what konyara no mwana yo musayo osomiro ikire university akoba kwa motebete abera nyumba kwa mugore ire sime kwa mubekere computer kere gendo ogenda interview ta konyara gukwana ebo no konyara bintu bunebyo because utamate another space yo interact n'abantu ebintu mbirago cho olaka at the end of the day what mwana ona somete byenki atari konyara rigas engabuna umuraria umuswati onde story injarenga umuswati onde agoserigwa nganki umumro yako musereri ngaba musani bae bachire omotebiri nyenye ngoko muswati okoreki osinyiru kere bachete kina mumro ri achete omuga isomo isokoria kamotenga kigwachire bwona nche nembuli nare okoraki nare kubanyenyera na nchitinta getinga nkonyenyere embuli uratebe esengincho mwete no muswati one na konyenyere gente kiao embuli nere magari kena na mukoyo monyenye embuli eyo ori tumenye gucha kugambe kina nere kera atu embuli akoraki agasinyukonya akamenya tengo bono gwasere tioyo asengincho gusunyukonya ngoko na gwasunyukonya embuli era so much SMS birisato manjumari ende on Ndizi kagandate ko kwanda igoro yeri bagari oboibori asabana baito seria boibori asabana baite ko bali childe egere gento jamsing do de gurin gelina abana mpaira ne school bale bato bolito adama roire ko seba bale spasa legete ko bali barwete as school oyo mumanyo njanali no nde impaka ngori adaba no ari me kabisa to bati se imabega tena mafunzo ama ya kabisa tikabuna into abaiboli to take full responsibility ya bana baito to manyanga ya bana bale no nyene kroba de nikan sobakanda santi morning to you nero to miro chumbe yae adana na naitwe baba Jaden etoka Nyawale. I'm glad tune with this TV. Mimi naona kuwa wazazi wengi ukuza wana wao bila kuzingatia kanuni za utamaduni wetu. Hii ina maana kuwa watoto hawa ukua jinsi walivyolewa. Mtoto mleafyo ndivyo akwafyo. Yade alende na orero mwana koibali itoko na liwatewa na bakoiba omathena mwete nyomono kabisa. Na kwa soka na bakunyo sukari akole ndeti nyomono. Pastor James Monsomi Saboke no ali me yomorobeli atano mosubati oyo ale ke okwanire kene abana bairire control intwe abasaja ngote matole tiga abangina batubwatisa Pastor Bishop kanza ya Anointed Mission Church Faith Mission Church yali ensema ya Dajambiri awate abana abasaja ngote mabali kabisa bona ni mutari kubwatisa na mai ante base to fail to buna abasubati despite buna tumainta abasubati mbaranga na abana sana senda gusira to gocha to karama goso by the way
we are the perpetrators ya bana chinyaruka so okubaruki neba no mugakanje gusange umuntu guchabwaruki gusomwana no musubati maybe in that party ya FGM gusara bana chinyaruka abasubati na kikegera even we are leading in Kisii and Nyamira gusara bana chinyaruka aiga bwaro aikana na nchina ndi mentenga abasubati na haro mu pastor mu na bishop atebire na ndembi yamono sana bishop aso ko watch egenta atebire giye kenenga ndiroko nyoro muibuli utagete ko room mwana abana ba Israel tutete ko mogorra akomatenga na akoro roro gandro ndo kora tiki ndoli buya otarachi no kore ko kwa room mwana mamu mwabo etiri aina mwana tokonyara ku rubinyoro mamu mwabo etiri mbobo ko kwa room mwana omwana ngo kinare muire ngora bono manyite oboreri obwa bono kera konyoranga tatu mwaba tagete ko discipline mamu mwaba ruchingu mwana mbuyare bono maite tatu mwaba kagusuka mayaga na ngino gwasimu mwana mbuyare ngo togukuraga omwana oyo itu ando mwana oyo mamu mwaba so mwana oyo bwa bose into twins so abangira muno mwako yatebire aro nande chikoni aria don't you see a challenge nero it means say family mukungu no musacha mbai wanaini nyore mwamwire go discipline omwana moko nyara mateberero nyore ke muntu chiri magosa nara go chakora no aka como discipline ningo support but uranyora rende ayebuno umugaka yes you are doing the right thing but ayomanye na no mungino go muri genteke also a challenge nere go cheso kase go konino ko pare korera bana lakini tuma korana abasubadire gato kurigire chenda no na tebana basaja bono igatosoke turigiria abana baito nturi kwa banene bagana abana muna basaja abasubadire majigora kanana ko bamure nta abana ekekera moko bana abana otebi omwana onebna Brito no mobe osiniga ningeni bono ninje ko mugwanira asokora caption nita mwana nandegere ekera basubadire ngora amure na abana mon karato kurigire chenda. Okay, generally gento na into toko chatwa sabo mento na ne bibiria ngo chere ateba ko musacha nero go provide e family erengo sacha go chi one kera sire go sacha ta basa go sacha ko Jumatatu baka Jumapili tiga nero tema na bana ne litukeli masa matuka yusta litukeli mo nili abana bae so that na bana ba understand no ta to gendo so ka ko Jumatatu mbaka etuko gete nelia neliana batumenta basacha baro bebire baro mente provision bona buna nanda no mento no mo basacha na chire na letri ndagera na ndiki mutagete your presence bono is also no turgo choli chinga kichiago uno musacha ochi karansana bana mbago komanya ne bana school fees gwaka na lakini watu chomende timbu atibaga yaenda visiting umwana umete butamba akorangena ne room ya na botambe no bwancha nimbuyo gatia uno mugaka umwana umwe kwa baswati mbana letabie dio ko make sure umwana umwanchire mono in case of anything onyara komotetea bono musacha ligichinga ki kwani rabana ba ku understand oseko ngene no soma SMS gaiga lakini makwira na soro mato devina amangana ya hichinsoni abana umusaja bono madendere bono ankare to devina no mana container bose parts na de joro kweso parts tamba ibyo bachenu bono musaja ikirenga kinao de koba omwasyo ke go cyase onyaruka yao umwana omnyaruka abe no abe furigo cyasore buna no muna muntu musaja abongo ndebyo na mangana rende ansoni mutaje nan to kwano ne mangana yuni nani to dai no mwana na bobe meta basam musaja na rota de no mwana na ki ira mwara rende to kwani to rende werende musaja na rota kwanera dena tiganyo ka kole mangana just ni abugo bonya dena kura sukus kizauji chikajado akona sisi Duke machine at the morning watching live from Mombasa 001 at the Adubwa sana mama momanta clan vichini adena bwa kirabia no ale me yumurubere ko Saudi Arabia at the Adubwa sana Steven Nyabera bwa kirabia Brighton ko Rwanyataro zio chi Steven Nyamweya Nyabera ni konda anga ngati ya watu bwa tibono mambia eduni mwenga kuruka chiado president watching live Brighton ime yumurubere santi sana nara dena Musa Omar Ngaya matongezi diebo chugembo iko barod adena ekegoli eke getaro gatigwe chinyangi ekero achete iburu adena egoli eke ngiaro gatigwe chinyangi karo gi achete iburu bono inwe nakimora take kwarokia abana chinyangi inwe mweka timochi manyeti yaga de alende na ekomatikorana abantu mbaleke goli eke gitona amafunzo na totanyo walet bono me is talking about this generation yeito
ebigori ko tugurigire no eka rotore set yani ebigori ebikaka tole ninje ndabo manako 1972 ebena era kubona irabana ntuegerete uwa mafunza anone kinyangi ngeke nturegeria abana tumagwana soseko again tunateba buna enyore kole upcoming parent so watu mwana abana bake gusoma no moke aibuno mweburi take a responsibility koli amafunzo ayo manyene abaga mbaro rekenyoro abaga mbimbaro abantu mbaro basomerete into bwate department ya culture aibuno mweburi rigichinsa esomye bintebyo yocho ko transfer ucha somwano alafu nandi buna nateba none chiredio abantu ngo somwe ko bale bintebyo so kikwanyo kwan raisiri no bwate deficit information gete nayo mweburi ko take responsibility organizations chiachire chinyinge Kisii Nyamira na Sange asore abantu mbaro bakoira abantu amasomo for example tigantebe as a ISF partner okonyora buna manga hat na sikom babwatege ndotokoroka coaching boys to men ba take that responsibility abana baino bangaira gosomigo gwatie binta abana baba gosome school nayo manyene nyoro to manyiti take that responsibility esome okonya abana bao for example imanta banta bangentore social media a generation ya babare young parents mwarote juzi muntu narokoroka kina Benjamin Zula kina Arita Abundance babo Robert Burare they took an initiative abana bali batararoka chinya abamurakera they were advocating for circumcision of boys abana abo bairwase basemi guchimbwa chingia at the end of the day bakonya generation kera boni goligereri kuna information teri enough osene aba enough bantu maranya take serious buye sana oseke recommendera linganelio ngakie umuntu mosaje nona sumwana wae umunyaruka nata kire bono gosiboka kabsoma tena ayo mwana one reda isikabu chisesenjiroro osibona utigo tena ai gasini ya nyoko tenyoko yamana sana assuming God forbid my togo itanankoro utigana divorce nero na ndo usikora mona bara sinyaruka bakuri mono kurara seise sana banchi taba isa mono ya rekandenga oisiko tekli bakari ko tyo mwana nyarukanga baba mama minuta kungaina ogenda iburu na gutuma onyokomoke kendi yonsyo gukoreru make sure whatever nganga kirusi mikwa kwanza obusani no mwana wenyaruka iko bugo cha kurwariki kurwaro moke narakomo tebi narakomo ko maraiga once in a while muchenche diaper rosio busani no mwana wo because ntoireri baga buna baiboli ko interact no mwana yo nchirende yons kare kurwari kengwere mamu wa mugonda arenge umwana muna kwate bwesuse irimbolirari igongo kiranga mamu mabo cyo kumuchenche diaper I can't go ikama tai baba wikamurusie diaper murusie diaper buya mupanguse kana mupangusire manya kumwari mamu mwabo chama tanki mwana yorere mono enyonya akora kata atagete ubusani buli ora chake no mwana we enyaruka kurwaro moke amanyenga my dad na amanyete my dad na nganchete nabo kumatenga mam eyungu yako siko smart sana umengara leo noeka romo omoke. How do you communicate no mwana bunakonya koraki bunakonya gukina bunoko baro mwasi okunere nere bunako bumwa mwasi okunaye bunoko matenga ki baba nagutumire sikubo koraki osomera kininjira ama bunako rotaki naro aba murambaro batete kusali bwo mbo otokoraki toko graduate aba murambaro batete kusali mbo otokoraki togore gari enare ko gusaba umwana one ubwati chimbwechi umaito mwana uko chakonyora umanyire njira mwa develop a code yogo communicate ama tenga my dad ngakinko motebi ngore pad na bagugurikira batenga dad I need pads kusiko ko ngende supermarket like a father and you have daughters correct kore pad nyibeka se shopping koko mwa shopping akuri that shopping na matinge pad na kortaki nkunya kumanyaringa kumbe dad na matinge mitinge kortaki ngutume kabiri igawo gore no monto mwa liba kago chukuno monto mwa tigo mwana amanyanga ki na kera gusaba chibasi tiako ni kwanyo umosiko ingasi orekere gento ngokote yarenga ki daddy nkonye ngo 200 igabo ndagura no nyemba bundles squeeze babira bangene bagutumia bundles kusako tenga ki dad nasikia kula bread kwa hiyo ayabo mtenga siliwa buy bread ayotarachi kula bwana ndio buy bread ako tenga dad mimi leo sikuwa nasikia kula ile ya white kwa nataka brown yangu ayamwedo
Because the moment I go to brown bread, she knows where to get it. A lift nere para buye boda. She will get it up. So how do we communicate with our children? Mbosani kitokotaki tobwate na abana abaito. Buya sana nido je chop kijana from Nyako Iranda State niko tuned in at Mate sana. Evangelist Nara Kokuna Saurini, glorious of them are watching and following up on a great day. Out there, not to worry, Kurigia, as Simambi, ya Aboni, San Sanson, to my YouTube channel, they are no more humor video, and Nara leading a book, Yatarakina, out there, and Biamono, so semi we are, as Savagani, Simambi, Yaboni, or to me Freya, son. Everybody to Libaga, or Abana by Tumbia, or Muungano, Calvia, Tomode Caravali. Tebana toru mane karawali ya dana utali ndetio mwana ekranyo ruburuire abakonyorana amangana abere amakungsana adana Chris Mungale adana bwakire buyakuru Nyamira etono watching live nwale meyumra bakati abana tutubwatia asimambi yabone umachubale ya ndo tubwatu tomero uchumbe yawe terasena mbira seskini yikorabu S792192834 ina namba yeto yestu tutu anda sumotimo komosini ni moinalia tokwirana tumakubona na ingia kugera mpaka kalende yeboni gato ikire etoko tebana bado gender based violence geroro abantu bakongenda na kwegune girlfriend yitire boyfriend kwegwo mugaka bakurwana nyomba bana batigara batari gusoma ibano byatwira na sintu ndende yeto yakabira ndeyo mwe turigerina ningizo kere gukora boigo tukuru mu channel no FGM gwe dutu ndigari yasi ndunde inaki FGM gwere abantu bari batene FGM teraera bado ninge kwera etaraera bana sigizigito yakabere nande kyomo ri goma jumere toska dora sumia sensa mini studio kwena tore asentu ndende yeto yomwe. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitobore tichitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV nabo igona inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asitogo kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri chesiko unabono ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koire nanse imeyense ya Kenya nigo tugochikukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebya soira ase chichiro cheito nabigo tugochikutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense echo ya Kenya ase tokurigereria naki obonchereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanira asumurubirio wense yobonchoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri chesiko nakibagendete gukora obonchereria bwabo nabo igo nakibakwenana ebinto koru chinse chiri chesiko nagotekeraga ase ensecho ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma guchakire chinse nyechamambia ime ya Ndizi TV ense yobonchoreria Laboratory ya Dynapath nigebwate ebirenko byeigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nechi machine chekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekeombe gia Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board eliokurwa bokoreri yobwo samugeta kuno unarega kama elaptech Dynapath Laboratories itari itumu na tori tukurida marwiri na malaria kuri turi sukari turi blood pressure kupima turi kidneys
kukumantauchi liver function test zonsi bakoratori nkuru barobokorera buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology abo igokorenka amarwere buna HIV, brucellosis, gose oburwere bw'amabere, arthritis na yanda mange boigo nkorenka bare omubere bwensi asamarwere buna prostate cancer asamange batarire imeyo muchobosongo asamagacho asansora complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Biamana wano manchu moriro Ndizi TV karondeta kwa baime yomoroberio bwenza kyanene karodore ase gambo yaito ase mambe yaboni ganene tokodi naliba gali abaiboli ndiririeri anekera abana baito bare ase jirusa erusa nentambesa maita matuka atigate na mange bado ntutigate yangu motienyo nyomona matuko ange ikominabere abana makwire na ase skuru kara baiboli abakoba bona abana nende ngakibako bankege kaiga konde nakitoda turalina dibaga ya baiboli ndiririeri ase okorera abana babo ase mambi yaboni biamono sabana tutumaje SMS chino ekerodore na Rosemary na Oseko asemambi yabone ekaba tukwanira ekaba to bosemi ubia asemambi yabone ko somande ya Luka Sungol karongo nyirindore na nanga kwa nyotumire nimeiona kwenye somande asiga kerebosi konne toira nira asendundeye tata turaburana wingi yeko gera goikabono Oseko na Rosemary turatebe na bado chenda bezbaro nsidege ndete na wane kerebi umbe biroro Ndizi TV ndoro to kampeni aga nistige ndege Muungano neroro na efo kwendelia wate neroro ngo ikabon turatebe buna ebinte mbigendrede asurongrosi na nengiye kogera ere in increase ende to be comment by the mbirake kaduguri ngiye kogera Rosme na ningira ko number 1 negentu kigocha kiagara tubate bado gender based violence I think uno umuzintore a patriarchal society ase omusacha nero go decide keregento bado basacha mbaramwa kwa basubati a chance yoko make some decisions ose baba involved of which omusubati ise kokwana violence ya chakra and munyole mente violence wate form chinyinge nto wate physical nto wate emotional nto wate psychological nto wate economic kama finance so ebinte beyond pinkono role goseno nkonyororo goseno muga karinde ko korole gasi lakini tulikuwa mungino go none pesa nkeigo that is also violence so violence yechi okoba because of the patriarchal society tore ya contribute ebintu kende tubate obotaka sana ense ye buna boni kubo muboboikire mbogendete ko commenta of which ko konga zaidi akara ko gendete ko konga zaidi nkonyorore nonye feelings emotions chumonto konyora ko kechugura isi ya contribute chisegi ande bono konyorore amaru amibinye wambira sebinyoro bono konyorora amaru ka go trigger umonto ba violent alafu responsibility buno moiboli nkotore kwanyora because o tatagete ku provide you kwanyara wachakire kwa violent so ntubate binte binge sana biko contribute as gender based violence and even if family okogro okonyara muta change tienom if family ngogendere ko twara violence that is okonyara sense okure ya bwate chisege mwaye mwango yae in that surrounding because of wese environment urwetoro ya gender based ya ose kontokora mangana ya gender based violence toko ya terra bwaira bwakia bwagoroba agado tukugati ntoko nani aktora kore nae biribirwa mende na pierire kirali tuko kwana yoro ya gender based violence ose gisegi chianga again tunda tebe kwanza komenta nekire munyaruko ya kwandire igoro ya it's unfortunate tinga kwikira bono ga Kisii and Nyamira nintu tangende bada so kusara bana sinyaruka abana balia what they undergo especially when they are in high school there's a time na kukwana na my cousin wale kusoma
Western tetu kwa litali school akera bagwesibe bafu abana bari abanyaruka ebintu bagotebu nebisa kubindi especially ko nyoru mwana arangiri gusine school ya isiko ya Gusii ase population ene nebwate abantu bayisiko batari bagusi omwana uri asibuka gote the kind of torture agwetera bakumwana aramwetera kwanda gwesibi because amato kwanda gwesibi abantu bagotenga ntango torore buna ntango torore kwarore na oisekorigereria enchera yoga turacenchie genteke no gutwara obuntu yani utwe utu ukwe na utu omanyanga ki banta bagotenga genteke ngitakiri gukorekana tari bariri n'abantu basomete na ndubuya abana mbaro binyuru bono squeeze gusiga abange okonyora basokire paka banyumiru batachietiburu nabo ku compare njebuna nasomire no matenga umusubati osari no musubati otasari kera bakwenda konyora n'umwana problem nakortaki nero oyo sarire nabwo atobokon bokonyora umwana lakini otasariri no anestaya konyora umwana igererai rais no manyetenga tiamo ngachire nkwanenga mugusi yani mugaka musacha gose engondi timatuna ndakebeke senginchi amanga Nansoni lakini umanyanga umugaka enga kiya yo kunya kogenda bado ko enjoy life namo umunginoye eruma ite kogenda ere maisha na handi bamenya kwenga abana babasarira abanyaruka enga kiya uyo kubuta kotashirikia tendo y'ubwanchani ematira tendo y'ubwanchani my brother nerege nteke mugakora tumusaso kunyumba nga mwise kushirikia tende no agenda best file si akoriki yake lakini kwa nyorango unatagete lakini because ya ite bintu gete it is maybe painful kwali oyo kerata gete arutagete bone segia jagera ese koreki ngojakere lakini ntubwato gosemeri gosemeri nkoro nga abagaka baitu bachakire komanya nga tali kugamba tali kugamba n'enyimbo kugamba tali kugamba muna authority abantu bachakire komanya nga kereto kwisaransa n'abana baitu kereto kugamba n'abana enchire yeye muguseyende ukora turabako ninyo letetu ali kuhandle topic ya men involvement on ending GBV na nkanyora baka bakaru experience ikiya sana abandi bagateranga the best way kero bwatu busandi bwa no mwana umwana wenya rukwisi kumukani igenda umusacha I'm telling you ngende gitaho koraki agwetiga sana agukana ntato ukani ngende neke ikintu kendi ya kabiri oyise kuchaka bono gote umuswati ngaki baba ayoro cha mangana to gwetera mangana nama yari ayoro chinkwaro gete noro chintu to gwetera otake to bono itachi okoraki achi gwetera ogo chamo bune ekenyoro na intuna abagaka tuchenchie tabi yekene tumanyanga kibintu bindi bibi kunya koreta gusimaye unganchiro murarike na kwa negoro yoko gender based violence nkwa negoro yo abagaka n'abana bamura kwengenta na kwita abantu ntwachite marani yesterday katwali marani ekinyore kitwalingi no mwana uri kurukunga sagini uri rusitu wa maisha koraki akorwa wagwe gwetike go gigento mu murori yakorete oshambuliete mugamba muromo abo agaita abana nera kamuita kwali nkwegwe to murakuru all the way ku Migori County obwati munyaruko musani yoye iga oja komoita nataka ngogenderera sine nate maiki ya erarigiriri wake ekanotete Rosemary Anturera nere Rosemary akitura kuri mochando yo ekarotoro jina gender violence nege na mangana iyo kwaruka ni numo champion mana iyo kwaruka na basubati ngakito kuri mochando yo bukwaruka abana banyaruka kyara yabeire yote ribinya kwaruka yitu egento egetangani tubonete ko kwanchirana egente kelikia kera nebwata amadara mangi tutanyale kuyoresa tokole no kwanchirana buna abaiboli to protect aba batara asarwa alafu egento kende anchu mwana ogo ka kanyo opportunity asome gukera bali mumbale trained
abantu mbaro bachire chiskuru gosomia abana chinyaruka na barbo bamanye obobe wo gosara umwana enyaruka alafu egento kende also empower abana babamura kegera remember those are the consumers our future consumers also empower abana babamura understand yasiki musko mwabo go stage rani yaye go sekaze ni yaye tabwenere go saru kera mambe na mambiende onero guchakoba umukungu bw'omonto oyuraya so ebinte bi arafu also gentokia kanenda mente involve local administrators abagambi aida abe nyumba 10 abe assistant county commissioners abarai bali batosa roundeti toba empower na barabu so that umentekero mugambi akiri none barasate benchebune kenyorukana ngonorko okora gentogete at least they are empowered they give authority to the community panyare gotanyoro mugambi okandra sekinchenda nyare gosaru mwana enyaroka osea kono kwandira kwa ngarwa thana egento gyokumi enseme ya marani muntaga mwana sagi no akorwa musajo jiri oitire mukamu murumu abona abana no yo rura ali ukiri kuita girlfriend ya epa teni ba oteba ngwandira kwa ringi kise sechi chabere chinyinge umugaka oimukote abatatu kugechimite yaye kisinkire around kyogoro umugaka oimukote abatatu kugechimite yaye bere achenji no ndigari ya maguru umungino mukani umwaka liba gako akurigenjira yoko mwebeli yanche mwaka wamwa gwakoraki wepima chikiro ubugori yoko lichombe onywa okwa ba seitaria bwango gantu ani mumrundo bwesunge tasavukado ekenege ntoke kore tubo basanga anje na kore te story korwaria mointu nyaria mumranere betanitene mukaya kerutegesi bwango yo Doroche ageita agekora igona ari kwanza gukwana n'abasacha baitu igona ari kwanza gukwana n'abasacha baitu asinjira ya maskani mabi ya rero ntobwate right yo komenya n'abantu tarikire gentura agoseru utake kwengenta tarikire gentura agoseru utake guita umuntu etale solution ntutakire ku embrace oboremereri na ntokire ku embrace ukwana kare kwa rorenwa nko yibole bino mungino umwana umino naro abasambi bamubakortaki mbaro bateri ngayaya ngo itunda na kimogo nkonya why ebi cases chiko kandra chi abantu bayitukunya goitwa ngo teri my brother cases nkonyora in my inbox nkina ila titinga omuswacha mwemba okokorega si county government of Kisii omungino anero wa ATM card omongone rugwate kibandi kiae that there is nothing yara akore without the mom, without the man, without the wife ngo moshara bono so ngata akamotenga tochi kwa ndo sivesa mamu mwabo mumroyo na ruwari tenkari uriri bwa diabetes mumro nera asoma yatakira mu gorelio omuntu yo mura ngato bwati bakali okukwana mpaka kwamwa gutambuke para komyameti igoto debena emejanda wasaje bagutere majande mengo baba subati completely emechano tubwate nemenge obwombolinga ntoli gukwana nahando munyete kareiga muswati nalo uri goitwa sina menyete bwanti yana gochi asegetega kira mara ko muswati ya ukura uwi ondi tukerimo in curiosity incheno mwana mitore ko kumugaka tukagenda gusimulinga nkibona gochikyabo you can't believe in kinatu anyururoje omusacha nero gwakwa aisaranseire takimo mukubwa muku agukura nkiakori justification inga ingo itukira litu abasacha baminto ali montegara naye nko yubore buru ko gwakwa dorinjiro gukwana tiago kubogesacha tendere nase Rosemary abasacha to chandire mono mpaka yerire karogonyora kese zikarogori no suicide nutwara no mo county mo deputy commissioner Kisii Central ne Wilberforce clones na chagito moroberbo kora sensitize abasacha kifora mwede jibarasi brother awase yona ko tena baswati bachande tabasacha yerire bikone biko mentekana Rosemary not really but tonda tebe bonsi abaswati na abasacha mbabwate emechando actually if you can highlight imichando yo muswati no musacha abasa kungwe babwate chishida chinyinge the difference nearly abaswati ngonyara bale gukwana konyara bale kuigoka konyara bale kolera kwa understand konyara bale kuigoka
kono gukwana kuri ebintu bindi byanyagokea but umusacha ara murero akire naho ngochigotebya umusani oyo nakiakondra ibintu bigoichora ekere bichire bono when it comes to emotions musacha tari konyara ko bibogoria andanyare korengereri bona kyo konya bono inkirinde chandikere to muntu kwanyara kwengentire alafu no recently ekere forum nero yaringe ya bagaka I noticed like riswali obori musacha kana man cry abasacha 70% bakanite ingo musacha mu Gusii abwene tokoraki kolemereri gokorera no mukungwale unajua kuna hiyo stereotype ne yokocha kwa right kongo challenge no mukungu so kuna hizo stereotype like ngokorera no mukungu but in reality ekere kwarerire ebintu mbiro bigosoka of which abasacha batari konyara bono go contain oralika birabe binge mono onyara kwirusi compared to omukungu igo osego yekirenga kibono musacha torire kabisa twamomekaza marigaiteke nje. I tell people chinchira ne chinyingo okorera my brother chinchira ne chinyingo okorera chinchira okorera kwana no mwana umini murere tal lazima itira mariga asaba na iguru motebi yaya no nyogo kondra ngoenda na chabukia kera kwato majana emichano korteki egento kigotokora buno muswati yakwandi buyasana estele tu akiri koro kwaruka obekeri itmwe it is very painful lakini tokoraki tokora man don't cry kwani umuntu wono wamwire ago escape lyama amenyete ba umuntu amenyete kuruma paka mara tari kwesibi because number 1 tari kusibiri kuyanga morembe tokora tiki toyo nagintu nkeyo ntagete gotebya abantu bamintu abasacha especially abasacha bagusibira nabo muri to isaranse to agambire batagete go chayo Tojayamon. If you do ABD, wa provide for your family. No nyoranga ukolemera unkoro. Abasacha bayikirenga kibakwera namono. Nekine kintegete ko bakani ngaki aya imeya no mate ankoro ro mu korende family yiko skwa yiki. Tiago tebuli ngana lisini ngaki naye kwa fail. Kwa ranga the best way no kuruta rochi. Again tunare ko tebincha abantu baminto kumuraria neke nande ekerenge kenna mono kyande taga ese studio neti nyangi ci abana baito abamura no bayo musubati ore singo mada kwanyora to mwana umumura yakubuguri umwana uri mumura ngana yo tete kumuira nyangi nyagitari ari origere tuno mwana yakoraki agosa muno mwana yakwaruka ifukiro cyo mwana yaragusiki abana bamwe abombaro yani chikaza ni cyaye nchiro chibrada cyawo nchiro baye responsibility yo kwera umwana yarari nyagitari abantu ndabari ka mutinyo bakwaruka kibakwaruka tiagwancha abana baruko kwaruka buka nahande tiga bakwaniru baye gwa maigeri bateri mu kwaruka kumwaruka umwaruka iga umwambaire bona abantu abanene mwabaira abantu abanene kugukina kuruchi micanda asire yekwane tiga gukire micanda yakoreki egoite ayibona kwabira umusacha ninki koikokore miremu namagokawo bweki buno mugaka mwaka ninki mugaka tari kunyoma mugaka tari kunyoma ki mugaka umugaka ni gagwesika totebya abana baito asekene nabangina yakwimo ki umwana uri high school kumuire chiro kumatenga ngachori the father is there ngabugori ngana na mutanki changa chingani ngot na rako gwekumba chaka koteire nando take to chaka kote nando koreki nando mugoreri what are you training who are you training now are you bringing up a man kosino muchiko koreki kosino muchiko kuki tigo musacha anchonya kolega siao kiro mutakore sema ya buya sana ekaronde te kwirana na ingana ndira elimo yanda somese mesi yakine karo Rosemary kanya korta kuna kumateina yama yogor kana ento kirto te bana Rosemary ra tena epese yane ne yumuga kane yi igende kyare dire namangana musache bone asale renge dinere kire ay ko kwa sabese majukumu tutagi ayo metene bese yane ne yae family engwe gatutu kwano rabiro bitu byanta kucharara singo kora tule erukwa sungoli kurubunya meuru omosojo de nambi Ndizi TV aso semi obuya igoro yo moroberio omuya igoro yoro yo boreri bwabana oboreri bwabana bwabeiro bokongu gekogera abayiboli abange mbali korwa ibaga aliogo socialize na abana bande
gidigitali abana bange nigo bamenyete igoro y'ekisimu nigo batwara ekisimu kobeka n'amachiko yokogerera abana bono twenda ase yokwegerera abana asijikoti na ayandama adena mangana yokwegerera abana no na sikoti child right na jagaro jerire no mwana utamwake mdubini na bibyo akwera asimambia bono ero naye tugenda kinato teirigo tukwandi Dennis Gechanga korwa bo Mwanda Nyamirako omurai Juma Sekombuya asogo semya abantu baito gender based violence yaretire omuchando mono omugaka nere omutugwenga tiga abagaka batenene bokongu naki kogera abasaja bange bakonywa korusie stress then abasaja bange yo bakonywa marukurusie stress sali mechando bagwetera nyomba ambiye mono Dennis Gechanga korwa bo Mwanda ase ogotoma SMS yaona asimambi ya abonio yamono ebegente kama maswatu meka mwa ebese yaoni yao niyo mugaka ni ya family ile abaka bange batode mejano na yani na arwara ani ogotoma mwana na typewriter ni ako ebese sabuni musacha mono kuminega kitinso geti mbole rende kai gorusie ebese akikwa bwatano ni shilingi 10 kwa gore sabuni kwa nangende mbia mono omoraria egento ndatebe ekubwati basis ya relationship yeno bono totebe buno umongna no mugaka ekubwati relationship ke mwa twarte during riri mwaringe maybe courtship goseri mwaingo bosani but bono konyorole kero umongna naro aikire tata itikwe oro kibesa yae no mari egento ngero musacho yo akamukorrete ono konyora gose musacho nanyora chibesa tari konyara kobanga nanyora gento tari konyara kokekora bono go protect yo konyora go ikora umongina kubisa besa yawe komogosera tali lazima omugosere minute abasacha mbaro banalite even bakoba careless ne chibesa bedo kompe umongina no musacha umongina na amante kwelisirira echiane lakini nje muno malinga ntongo advocate nyole more bune e family which is good you understand omugako go chibesa bwate na ichiri obwate kiryo konyara gukora koramo but unless ondokore by the statistics nyinge mukungu chakoli no musacha chibesa kentonkero musacha taliko kora right I can tell you for free either oko misuse chibesa kustomanti kubanga besa kusike ntonkero ko either no kumoita kusiko morama kusiko kora kende ona nakyo konyoro mo tikantu araka besa kana asike bie kaini kesi karangake anyole ni mbwate fe ya nenkonda osibuno konyora omukungu labda pia amefanya provision mono boikarorosa that is why ati zo musacha soka reta chiri obwate mukungu na bagoko chuma dianera menda sense yo este yo muswati ya resinga ngago ikotu araka besa kao kai maje kisko sokiu obwate afya iko yanyo muchinyo muswati ya mnyerete bisonso koro emergency amade right ese njonga ki omuntu yo in case yangi chere igongo masoki lakini ndio tiankwanenga men are poor spenders and that I tell men na ne bongo te iringa inke korosugo 70% na masubati tiga tumanya basubati baitu tobwate tiga tupanyenga eni ibere senkeyo komanyete ikaranso ikinga mbuwa korteki mbuwole ikaransa budget kwana no mungino anya komatenga chibese ko roguchinyore chikwenda bwangu empower mungino lakini amagana alege ga guchikoreta akaira basacha bakari kwengenta mono ebyombe chilona okonyoro mungina bwate ebyombe byae mwaka takora tiki tamanyeti omanya kugenda mu kichibesa kurwa sekyombe December yebono ebyombe ngusakurabire kokirete kwanyara abantu korogoro lioro bro gotanga my money is my money your money is our money kwa banya kanyoro umuntu kwa kuburinga ki kibase kirendo ko imugetia 1100 ndo cyakine cyabere 1070 what happened kigwa correct tikatobe open as a family because all causes of what we are discussing bono ika a root cause yabo ni family toiso kubeka chi family cheito in order magana atako kore kyombe tebi mwaka ninde kyombe ya kitoko kora
nkoni tore ekiombe kwa nanyi mukerinde kustoka chimitiroche kwaro story yo kotanga chibesa kaga mukungu akoteba but I know as much as I champion for the rights of men and boy child I know chibesa chumu subati tari chiai nechi family musubati ta korra mwana yo kotesaka maybe ako igino murari na ba ko igino atenga yaya ebe se yo nyunu mwana ri ambako baro kanya mabali sengencho isatri ko ngabe siana tigera ali yako ekinkero lakini if you tailor your communications well nenka mumanyenga what is your responsibility sokuligi mwakunge entonces tokoreraga sekre provitu biere kunne nganeri mamwa kuroba sembo en bomwere kero producer nderi provitu biere emangana nare enka bantu bakurara mana sana bana barororo komangana no musaja ko te mukungu na akora akora mara bana mu bike ni nyoko emangana matusgete mwana otari umungaini oyima nsobo mamwa lakini mwana no mungaini ke mwana ino yone kabisa igende ngero jangira kere oboreri wetu bwako nga kwana linganerio no lia kwana tokore asimambi yabone kandi I don't know tuchakire gento tokoroka biological genes egento keroko effect eroro nonye abasaye bali abasacha mutara nyoma kindly ligerelio muswate ko nyoma gosono mongaini are the fact remains Brighton 65% of intelligence ekurukorwase umukungu 65% obongaini bo mwana obo muntu moririe bo jemi yana yes ani kunegento karakuno ligino research no muntu okorete research scientifically chuchu itavire kurest ni moina hiyo nayo lakini when it comes to height abakungu ligo muntu mwana nyogoteta rokane kia it is your responsibility height skin and everything but besides that kikwachoriro muntu twara obo kwa faithful to that person katware gento tokoroka obomo so that at the end of the day egento mugo chamwa decide nali oranyore lirimo bwate foundation ingia omontare open asare rimoko mo kolenda abana mwana tari gochote batatange kerete monto gete mubwato obomo so foundation yeno twara communication ingia anchana onero muntu gwachorete to basa kurama muntu ndati mwana go gwekaine muntu gete gosekiango emwe chorete no babere mukaro si product eyo so mukikwa nyinyi wawili pamoja mutware family ingia abana baino baide bagocha gutwara etabiengia na barachi bakoni bizana oseko nchege tunda kwane engaki abono kunya kwamira abana kuramu mwana nga obwekene nyoko obwekene muntu gete it is gone obwekene sobo it is gone abana babono orome muru even the Bible tells us the tongue curses or blesses abayibuli babono bari tuturabake ketunale go speak positivity to our children gatukwanda abana bamintama ya onyo mwana na that's why the CBC onyo mwana kare muri school motebi mwana one nungo temure mentomo temotengo wongari komo the moment we temotenga komo that word sinks ocha kwaranga neliko let's speak life to our children let's speak gatukwana ubwanje kucha sinka cheto tigatubugurira nibuna chindu tigatumanyanga nayo musacha nko igware boru mubugori muratakayo koreki obugorigu manyo mukungo ikwa morete tene no muntu mubugori murakoreki murata obugorigu elinde chi family cheto kara chigo kina ekiro yete kego kina nesete ya Kenya koreki egokina okuna koko saba goitonga marembo koreki obe tomenye no bomo nande chitabito kunya gutrend gusinga basacha besungire nini totare gotema chike yake mirobere kimo bwate ase kwenderia orishigaria obwate ase musimu oyo kwa kinende na antu baikiranire no yakwana sinse ba Muungano tokore kainde biro byane mirobere kimo bwate samatukayatikate what munanche egento gokora because ekyombikia nage kekere bonde egento ngaratekera what clit mostly na amangana yo okay chisegi cha nyumba amangana yo gusikaba sacha na amangana yo gotia basacha ngana naye tokelezea koko na feasting yo mwana tiakobeke gutiko kuchumukondo na yanche ebo ibuya koko kese school na no mwana kira ukoligereri ngorare afada fika tikakuye bogoli ngota gitaye kwali kichibesa kwa damp umukungu gore gitangekia ayure garika kunya kubeka chironge ya mubwate ronge ya moyoka yoka my message to this man chenko batemero buriane mbwate this world depends on us tikatu yanche tikatu kora number lastly
bali mu bwato obokong abasachoroche kinyora musate na ruchandire bono gam collecting data umati musate na rutari go sokoro paka no mu gasore nyaro come to me, come to us to the kid on Facebook page to channel online ya ne gari namba ne sim to tell musate na rutaki ochandegete ogoitubukia so that we can raise this awareness abantu betu batwara maskani chinga kitu chikiwa burugimo bwate bina Muungano under International Solidarity Foundation asema tukatugari tukore umwaka asidekeyamo ukorani toroga out toende ande shurichin still buna International Solidarity Foundation project ya Muungano Gender Forum sensitization nege endrete buna December si turachitoche binyoro mocha sobonge. We are going to deal with the drugs and substance abuse kaera umusimu bwe Christmas yochire twenyorania Bible January nerora na marumu mwete buna nabwate amadaraye. Alafu maybe just a minute, there's something I wanted to share in terms of emotional intelligence kutumeka two animals in just 1 minute. Asoboke mobonto bwate gento tokoroka lion asike gusitima itena kindanyoroke endo nande tobwate etotois omente ebanta ebi the two animals babwate amoge mabali different mente na chitoko notice simbe komenya omo simbe nkungwe komenya 15 years omo sacha amenya 10 years but yes but ende komenya more than 200 years reason toto ise komenya more than 200 years reason being omente toto isnero sereti in a way like egent kemogose akwebisa ani agwatema gwa avoid ebintu no mubogoli era it's a privilege kwa mwira se batoko nyarako kakuomana but esimba ikonya koroa ani ikonya kona ani being like nare king wana akukwana mono menta chia sira kyango na kokonyora esimba komenyara matuko amake bono bunantu abaiboli no tokolenda abana naro ntobasa konya kotwara obugima bwe simba mono usinande to menya bugima bwe toto is try to balance so that no menya matuka amanga at the same time all soft at the same time no motindi orake onyare go balance parent tetogora madam na senior ase mambia bone hai chuma ni deno maobe your classmate kenda motwe osemia chinka sana abasante sana ni classmate kia deno au kwani bia mwana machuma deto wagrambia mana karoto iriri bageri usena kweli bali au dia bene kotengera district nero gwanso si asante sana to menane angigende mpabe bagocha to sema ni kele binde to sema netie abatura abasi TV lakini nantoko twara bosemi uboneke sakuja ankyo abeko bana tuabwatir maramu mwe to abakirembia mana karo wacha ora Ndizi TV anna sumuru birwensa kitumira nankyo asedi tugira misi asense moyeli chiko karabo wakire to ujigoja studio abudi tukuriang na wakirembia mana sori bonsu bene kimoro birwo chira sinjera bene bakura ura chusho to yorenge producer itu na wakirembia mano tiga obena nyasaye tumira na ankyo na botamberiane Brighton Makoli. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.